e ro doirbh. Sìos. Ò, bhobh! Mo chreach-sa thàinig! Dè thachair? Banana peel! Seall seo. Ò, tha sin fìor. 'S tusa a th' ann. Dè? Am faod mise an còrr ceist? Càit a bheil mo ad? Anns an clas.